Hai guys, jadi di sini aku tuh mau unboxing ini es krim. Ini nggak tahu es krimnya itu viral atau enggak. Jadi mari kita unboxing. Jadi di sini aku tadi beli di Alfamart. Ya ini harganya 10 ribuan dan itu lumayan mahal sih untuk kayak gini tuh. Packingnya ya. Buka, ini bagus banget, gila. Gila dulu enak, ini kayak belum gitu ya warnanya. Terus ini mari kita buka, mari kita penyet dan keluar ada saudara aku di samping, jadi aku tutupin sama emoji dan ini rasanya manis asli. Bye bye guys, karena video nggak